é an céad ceist eile fecinn sé beáí níos casta. Ok, so rís tá. Táid ag déanamh lúbín amháin ag gnéim, so táid chun tosnú lei sin. So sé fá é sin sé é. Sé fá mód cahar sin mód fé cahar. Anis an céad bracéid eile. Céad lúbín eile. Mód dó fá dó é sin mód cahar é. Agus mód dó fá mód trí sin mód sé. Okay, so sús an seo hí na termí go léir ag sú. Okay, so bhí ex an seo bhain an sin, ex an seo iwwer nó tarseach an sin. Ach an seo tá éis a gin an seo agus tá éis a gin an sin. Níl ein éis eile gin, tá sé é mód cahar é, so is féidir rá go bhfuil de é a gin. Agus ag gnáim chéine tá mód fithe cahar agus mód sé gin, so is féidir rá go thomláin go bhfuil mód trocha a gin. So sin é áfragra. Ní féidirling a rá go bhfuil dahad é a gin, nó go bhfuil dahad de bhór gur termí agsúlíd, so bheoh se sin mícheart. Ok. An é sé rís terma amháin ag gnéim, nó bracéid amháin ag gnéim. So cuig fá dó é sin de é. Cuig fá dó sin de. Cuig fá trí sin cúdig. Agus ní léon rud ag tarlú an seo, it's just lúda é mód cahar. So feicimid tá de é gan an seo lúda é, so de lúda cean amháin sin né é. Cúdig mód cahar sin mód nédig. So sé sin ar freagra rís is termí agsúla iad. Ok, cean seo cuig fá x sin cuig x. Cuig fá dó y, cuig fá mód dó y, sin de y. Bhí dó y gin, alrig é fá cuig in istá de y. Agus ní léon rud le déanamh an seo, do scríbmid lúda 3x mód dó y. Bogam mid a raig, tá x na a gin an seo, tá x na a gin an sin, cuig x lúda 3x sin dó x. De y mód dó y sin dóig y. Sin or fragra. Agus rís is termí agsúil iad go léir, so fágam mid mar sin iad. Ceist fithe dó. 3 fá x sin 3x. Mas fear leat iad scríb an seo, nó mas fear leat iad scríb an seo, tá sé go thomlan sús cút. Nuair bhfuil siad cófada mar seo is mála míad scríb faoi an lína rih orintanta. 3 fá dó y sin mód sé y. Mód 3 fá mód hain sin mód 3. Anis mód dó fá dó x sin mód cahar x. Mód dó fá y sin dó y. Mód dó fá lúda 3 sin lúda sé. Ok, so nish 3x mód cahar x sin 7x. Sé y mód dó y sin 8y. Agus an iwwer in na éonar mód 3 lúda sé. Mód 3 lúda sé riala cinna sláán iwwercha nóir bhfuil tú simú dalú agus na cóthaí mar difriúla an sin tógan ceann den iwwer is smó, which is lúda. Agus dalig an figure is lú an cean is smó. So 3 ó sé is 3. So tá an freagra 3. No is féidir leat mína faoi. Tá an teocht mód 3, tain sé sias sé, agus inis tá sé ag lúda 3. Ok, so sin é, we have 7x mód 8y lúda 3, tá siad go léir agsúil, so sin an méid go féidirling a dhéanamh. Tá siad go léir difriúla ó chéile, agsúil nó difriúla ó chéile. So inis fi sé. Cahar x, cahar fá y sin cahar y. Ní léon rud a déanamh an seo, just ascríbh a lúda y. An seo dó fá x sin mód dó x. Dó fá lúda y sin mód fá lúda is lúda, so lúda dó y.
So níos tána lúbíní déanta gan dús. So las cuinle roint siomrí dúracha smínig mé ar sin tam déanamh na lúbíní dús. An sin then, Cathrex, Moda X, Moda Do X. So Cathrex, Moda X sin Cuigex, Moda Do X sin Shachtex. Okay, so níos na Y's. Cahar Y, Luda Y, Luda Do Y. So Cahar Y, Luda Y sin 3Y, Luda Do Y sin just Y1. Nos féile rá Cahar Y an seo, Luda 3Y sin Y1. So sin é ar fragra. Shachtex Moda Y. Agus sin é an obervalia ó deir seachtainna.